a trip uphill to a village, some 50 kilometers from the capital town of Northern Samar, and a little over 6 kilometers from Poblacion Allen, hundreds of families were filled with joy and gratefulness as the Kauswagan Caravan reached their community. Ini na Kauswagan Caravan, primero pa la ini nagkadidi sa amo barangay, Barangay Frederick, para mahatagan man sin maupay nga pribilehiyo an mga kabarangay namo nga diri maka-afford san ira, halimbawa, kung magpabunot sa ngipon o nano pa man. Salamat sa gobyerno na naghatag o nag-ungara sini dinhi ha amo barangay para makabulig sa ngatanan. Through the 18th Kauswagan Caravan, the provincial government led joint government and private sector efforts in the delivery of services to 1,038 families in the five barangays of Allen, namely Barangay Frederick, Alejandro, Bonifacio, Imelda, and Londres. Salamat, maturian ako. Diri na ako makapakadto bungto, magpaturi. Hira mismo didi nagkadi, para turian ako. Nakapa-check up ako, intagan ako bulong, intagan ako grocery, itaranom, may bugas, ano pa ito, pagkaon. Maupay man an ira serbisyo. Salamat man kay nakaabay an senior citizen. Kaupay sini nga gindara ni Governor pakadi kay naabot gihapon dinhi sa amo an mga medical mission. Nga kahit papaano maibanan amo gastuson. Nakalibre na kami sa bulong. Tanan nga gindara didi, nalibre an mga tawo didi sa kuan, Upper Land. First time may nagkadi sa amo sini nga medical mission nga gindara san gobyerno. Kay karuyag namo mabatian an iyo mga hingyap, karuyag namo mahibaroan an iyo kalagayan dinhi sa mga hagrayo nga barangay, no? Gindadara namo an provincial capital nga serbisyo, an mga national government nga serbisyo dinhi sa mga hagrayo nga barangay. A commitment of the provincial government under the leadership of Governor Edwin Ongchuan, the Kauswagan Caravan will continue to bring services to communities in Northern Samar where they are needed the most.